re tsamaya re lo batla ntho e taya mara mona ha no mosha fana ka instructions ho itswe phashe bohobe bo senang ditomoso bohobe bo senang east o bana nako e fitlile o se wa nwa ntho e tla kang e fedimaka o e sina fasa moya wa hao. Amen. Ho itswe ke ba nke bohobe bo senang ditomoso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jwale imagine bona rona ha ka re wetse ka emere. Go ha o sa bua isachine na ne sa bua ka bana ba Egipta because bona they are doomed already. Ha the Bible ha e bua modimo ha bo bua bana ba hae ba ikgethetse so wena o kgethile modimo ha bua ho ke rona re tshwanetse go re mamele. Ha ka ta mo are le se ke bela jana ma e phuwe nama that means you make a sacrifice. So we don't want to sacrifice. What you get faster? There is a 6 to 6. What you get 3 days? We are 3 days here 6 to 6. You don't want to sacrifice. What you have in the head you don't want to give. You want to here it is the last days. Amen. We have to have the ear that is listening. We have to be obedient because how to be obedient? How many just what if Havana Konyana is Nansukoti? What if Banadi Konyana then to fella? What if we dress in Nansukoti? So we don't want to sacrifice. We're not going to how to name this way. Runa Pay. Hallelujah. Oh yeah. Sacrifice and need. We do not do not but you take a lawyer what you need. You want to turn the motion. Konyana, yes, that's to go Jesus. Hallelujah. Let's support what you want. You put the bucket here. Bucket to a fellow. Bona, Luna Bagam. Lapa site. How about forget it? Oh yes. How about forget it? Apostle, I was celebrated. I was in a bottle.
How is Jesus? How is Jesus? Who are you? Jesus. Apostle, go to the ring, Montimo, Gonaba, Tambasanza, Hula Hula. Family is never leafy, but give about Suhara. Bourgeois. Leaf. Bourgeois has another leaf. Has another priest. Oh, God. Where in the years when I let the flow of miracle till I want to make a piece of me. You will more follow in more painting Yamin how. In it, well, let us have told a little fake. Then let us have I remember one day I was 14 years old. Guess how I don't have to follow Simon Young. But I didn't know what I say. I don't even remember. But what I know, to follow Simon first day. Mama, how are you? Resonate de rabele, refaste, relobata le babang, pour réaliser qu'on fait là, pour le mon fait là, on va aider aux amants. We are keeping ourselves busy. Catching to this at all reason anyway. Hana mayaruna, ebewe. Let us learn to sacrifice. Let us learn to let us learn to sacrifice. Take everything. How much you are where it's why or what you get at your name. One another, if you can, Bazarane, le what you want, how about we see that? Hana Tila Dibatua, Mujima Abida, Mujer Saturday of Harry. Haneba, the Mujima Hana Tabanuson. I can't just say, I was thinking. Before you commit a honey disparate. How many Mudima disparate as well? I don't know what the entertainer about it. I don't know what I hashes. I don't know Pilang, here, Luna, the fasting, Pinale fasting, Luna, the Mona, the Hotimo, the Capilla. Mana, get out of an alley. There will be time. On earth as it is in heaven. How about the Hotimo, holy? How the Luna, the bell holy? Hallelujah. How does get about anymore? Hey, God. How does that one when I get again? How does that how much oh, see, how does that when I really give a in that one room? Even though I was not against anything, who has to say that this is a pillar anyhow. What's about it? Just I had years like in a fasting. Who look in I would lose how can it was about how would lose Mara had said years like in Rona. The ambassadors of Christ. How did someone like it the wrong home? Jesus. Amen. Can I get some more than a whole hand? Can I take this? Can I get some more than Kinekisimo. Hallelujah. Naneki kwela fela ka hore nama ebesuwe. Ene huizwe nama ene ebesuwe nama. Le hloho le maotwana le di afa. Utsho hore o besa yonke into. Hloho ya hao ha ikebesu. Ha ntwe wena hana ngekebe ebesitswe. Utho maotwana le everything the afa di besu. Litseka ha re pelo ya hao le molomo wa hao ha di besu. Hallelujah. Let us come up here. Hallelujah. The scriptures at us. We are going to read Joel chapter 2 verses. Glory to Jesus. I
Singena siphume ecaweni. Ngapha sinamoya. Kanti lithi izwi lakhe ngenza ukuzokukhibela. Mnandi uThixo ndiyawuthulula umoya wami phezu kwenyama yonke. Sikhula kanjani? Wayisibona sesinetheka singabonanga into isenza. Hayi! Nkosi Kristu ngoprofeti. Abayibona isasa. Bathi masihlanganeni. Isali nabimbisisa. Glory to Jesus. Maphi. Abanomoya kaThixo. Abazohlala umoya. Bathi lo. Awubona kaThixo. Today sitholele ngabantu abadlalayo. Because asinamoya. Holy makasana. Uhlala umuntu uhlala nasepulpit. Akekho okhuzayo. Umoya kaThixo wehlala bani. Holy makasana. Sokhuza namhlanje. Nahlala na-relaxa. Nalimala ukuthi these are the last days. Apho befana umoya kaThixo ubonakala khona. Sisongezana. Silimele. Siyambi kawe. Glory to Jesus. Siyazenzela. Kwenze njani? Hallelujah. Akhona intombi eyodwa ebonayo. Akhona insizwa eyodwa ephuphayo. Kwalahleka amaphupho. Bapha abantu abazophupha. Bapha abantu abazofana noJoseph. Babona izinto zingekenzeki. Bapha abantu abazozondwa ngenxa yokuphupha abanayo. Glory to Jesus. Hallelujah. uThixo makavuse uJoseph. Abazothi sebelithethile iphupho lingakholeleki kodwa bahlale kuThixo. Glory to Jesus. Ngoba lento inapha kuhlaleni noThixo. Hallelujah. Jonga awukwazi ukubona imibono ungahlalanga. Lithi izwi leNkosi babehlala eJerusalem. Belindile umoya kaThixo ngenxa yobunyama bawo. Wehla. Sigcineleni ukulila. Sigcineleni ukufa amandla. Uma sihlangene sibonye. Hula masango. Kwenze njani? Kwenze njani bandla kaThixo? uThixo uyakhweleta. uThixo uyakhweleta ngebandla lakhe. Glory to Jesus. Sibalekeni sincwadini Ezekiel chapter 37. Jesus. Yes, yes. Yup. Hi, Jesus. Amen. Siphupha izinto ezingenaThixo. Ingxaki yethu sisukile kuThixo. Kodwa namhlanje saphuma sisazana noThixo. Verse 1. Saba phezu kwami isandla sikaYehova. Waphuma nami uYehova ndikumoya. Wandibeka entilini phakathi. Yona ke izele ngamathambo. Hallelujah.
wandidlulisa kuwo, wandijikelezisa ngenxa zonke. Yabona ebemaninzi kakhulu entilini leyo, yabona ebesomile kakhulu. Wathi ke kum, nyana womntu, ayakuphila na ke la mathambo? Ndathi, Nkosi Yehova, kwazi wena. Wathi kum, Prophet, phezu kwala mathambo, uthi kuwo mathambo, ndiniliveni ilizwi likaYehova. Itsho inkosi uYehova kula mathambo ukuthi, niyabona ndingenisa umoya kuni, ndiyakuphila ke, ndiyakunifaka imisipha, nimilise kuni inyama, dinaleke ngolusu, ndifake umoya ngaphakathi kwenu, niphile, nazi ukuba ndinguYehova. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Siphila kwixesha umoya kaThixo othululiweyo. Yes. Amen. Amen. Now siva apha kuthiwa athi uYezekile saba phezu kwam isandla sikaYehova. Waphuma nam uYehova, uthi ndikumoya. Yes. Akaphumanga naye esenyameni. Yes. Njengoba sithanda kangaka ukuhlala enyameni, silibala ngezinto zikaThixo, silibala ngokuthandaza, silibala ngokufasta, silibala ukwenza isikhathi noNkulunkulu. Uthi weza, uthi isandla sakhe sasiphezu kwam, uthi wayibamba ingalo yam, ndikumoya. Awukwazi utyhilelwa zinto zikaThixo ungekho kumoya. Hallelujah. Amen. Wandibeka entilini phakathi. Glory to Jesus. Kuthatha uYezekile, uThixo umthatha ekumoya. That means he was connected and in the presence of God. Hallelujah. Njengoba thina sizophinde sizama ukuconnecta, kuthiwa ukuthi u-hotspot okuseceleni kwakho ube nawo ungena kumoya. Omnye zathi ikeyboard ayikho, masingene ngena kumoya. uYezekile ekumoya, isandla sikaThixo sasiphezu kwakhe, inkosi yamthatha ekumoya. Ukuhlala kumoya kwenza uba wazi imfihlelo zikaThixo. Yingakho uThixo sithi Jeremiya, ndinqule ndikuxelele izinto ezinqabileyo. Awukwazi ufumana izinto ezinqabileyo ungahlalanga kuThixo. Ndinqule uqala mandinguThixo, ndikuxelele imfihlelo zam. Now uYezekile uthathwa nguThixo ekumoya, engekho senyameni, engajongananga nenyama. Indlela esijonga ngayo ukuthi sibetheke kangakanani. Kunezinto eziphakanyisiweyo yiyouth. Kunezinto ezixatyisiweyo yiyouth. Ake sixabise noThixo. Kaske simbone uThixo eyimbangi nomgqibelelisi wobomi bethu. Kake simbone uThixo umsindisi wethu. Kaske simbone uThixo i-only option. Kaske singathengisi ngevangeli. Kaske siyeke noba zi-sell out. Jesus. Because we are sell outs. We are sell outs. Siyathengisa thina ngevangeli. And isithengise futhi ngevangeli singabi nalo nevalo. Sibe sithengisile ngalo. Ela nditsho mina lavelwayo eli likwenze weza apha. Namhlanje eli laphucula. Lakwenza waglowa. Lakwenza wanendawo zoxhoma ingxaki kulo. Ibelela uthengisa ngalo.
futhi abantu abanasazela mani, abanasazela, abanangxaki, abanaxhala futhi bangena baphelele, bayakuthudisa. Khakhe simhloniphe uThixo, because laa nto ithi noba ungathatha i-black label ugalela amanzi phakathi, umntu okubona phaa esitratweni uphethe laa black label uyenjenje uzothini? Uzothi hayi mfethu amanzi ugqibile, sell out. Even the way sisela ngayo amanzi, nendazi andithethi ngamanzi, the way sisela ngayo amanzi mayibe clear mani glass. Yes, H2O ibonakala yiyo ke le. Hallelujah. Because kuninzi bazalwana ngathetha kuse, but yonke lento ipha ekwazini ixesha liphi elisikulo. Hey, sizohamba thina, sizoxhwilwa thina. Our master is coming, and is coming very soon. Uyabuya uThixo wethu, uyabuya uThixo wethu. Hallelujah. Uyabuya uThixo wethu. And abantu abaninzi baqhutywa yi-crowd when they come and they preach. Ukuba konje bazodinga ntoni? Fika abantu bebasayiza before they preach. I know konje la bandla libandla lenjani elendakulo. They are selective. Listen to God. Uthini uThixo? Uthini uThixo ngabantu bakhe? Ufuna ntoni uThixo ngabantu bakhe? Zeziphuthi ezinto uThixo ofuna zifezekiswe ngabantu bakhe. Nayiletha noma abantu prophet noma. Afuna abantu bakho thina. Sikabantu bakaThixo. Sikabathixo thina. Bantu bamakhomendo wabadla lam. Nebandla we. There's a way of speaking, there's a way of thinking. Kunendlela that you should be very selective. Bantu wanabona. Hallelujah, Mama Tenji. Kunendlela yokwenza izinto ebandleni likaThixo. You personalize it. Emotion. You personalize it. Uimoshile. Andizojika nditsho. Bandla la. Ndinebandla pha. You know, because I speak to bishops, I speak to apostles, I speak to reverends, I speak to the pastors, I speak to the teachers. I hear you. Yaniva. Yaniva mfethu kamthetho. Hey bandla lampa siyaqala bandla lampa. Hallelujah. Hayi ndicela uba uThixo uzawuva. Hallelujah. Then you speak about God's things. It's not that it's not yours. No. That car, ikaThixo. La mali sebhankini, ikaThixo. Iqala phayana. Uyayibona? Hallelujah. That's why kubalula uthwala. Because izinto zezakho lezi. Kahle ufuna ukukhula into zakho apha. Awufuna ukukhula into zikaThixo. Because if ever ibiza zikaThixo buza yakumnikazi webandla. Uthi moya oyingcwele wanaphakade kanaphakade. Nalibandla lakho. Nakumsebenzi wezandla zakho. Ndixakiwe akho message ngayishumayelanga. Unyuka intaba nebandla likaThixo akuthume kulo wena. Because you are sent. Why messenger wena? You are called into.
into the vision. Jesus. The vision was there before you were born. Uthe wazalana kwathi okay, masimncamathele nansenye vision. Okay, nakomnye sevela, nakomnye wonke you can't. Zinto zikaThixo. ZikaThixo. Uyathanda awuthandi. Imali zami endizikhupha kwelibandla lam. Awukhuphi imali zakho, ukhupha imali zikaThixo zisebandla likaThixo. Hallelujah. Amen. Yeah. SezikaThixo. Into nazo, they are nothing without God. Ngamosha nje remove uThixo kwezo zinto, indlela ozoxweba ngayo. Ngoba ngokuthambisileyo. Xweba nyani. uThixo uzabemkile. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ixesha bazalwane esiphila kulo alifuni bahananisi. Ixesha esiphila kulo alifuni eyasixelela futhi neBhayibheli iyatsho ithi between black and white there's no gray. And uThixo instructs us clearly. Uthi andifuna umbona ke umuntu ongazaziyo uthi uThixo it's either you are black or you are white. That means ke it's either you are in or you are out. Futhi phuma xa uphumile uphume ibala singamane sisukubala apha. Phuma sikubone mfondini. Phuma nyani sizokulanda. Sizokulanda sikukhumbuze futhi bala Thixo kwakuthe uyabuya usabuya nabo akajiki. Nansi into baba sikulanda. Sikulandela lo Thixo obuyayo. Hola yimini uthomi yami umgubu. Yawa. Kusindiswa sisakhulu. Ndathetha naye akavuma. Kadibana naye ngenyimini ephethe imic evutha. Wathi xa ehlaya eqongeni ngathi hayibo kwenzeka into ngabuya. Wathi kaloku la Thixo wayebuya ndaye ngabona uba usabuya nangoku. Ngoba uThixo yena uyabuya. Uzawubuya uThixo. Hayi mna ndiya ezulwini. Ndiya ezulwini. Ndizawahamba ngezulwini. Hallelujah. Nansi message. The message is wafa wavuka. Wafela wena nami. And uyabuya. Uyabuya. Sengamani uyifafaze ke prosperity. Uyifafaze. Ungathi sithi sikhane incane prosperity oko sa prosperisha. Oko sanyukela kwi level engenxa. Make sinyukele kwi level engenxa apha kuThixo. Because sinabazalwana abangathandaziyo enye into asithandazi thina. We don't pray. Akukho futhi into esiqhubayo. That is why singathandazi. Akho into esiqhubayo. Sesifikile ecaweni we don't worship God. Sithetha ngathi Dibaba leso manje ayithi. The spirit of Elijah, it is a spirit that prepares the church for the move of God. Abantu abavusele ukubeka izinto ngononina. Elijah rebuilt the altar. So the spirit izobuyisela ibandla kwindawo Thixo ayifuna kuyo ngoba enye into yenziwe yangcoliswa ngabaprofeti bamanga kuchitheka kwealtar. Bandla lela replacer ialtar ngezinto zayo kodwa kusibona ibandla lela replacer ukukhona bukaMoya Ngcwele ngemisebenzi yenyama. So ungayanga kubantu abakhonza isithixo ngoba esokuqala isithixo kwento sidile naso it is flesh, because the greatest enemy of the church
it is well. Inyama ifuna ukuthatha ovesweni zikaThixo. Then the spirit of Elijah is there to restore order. Umuntu ezofundiswa mfundisi wami ukuthi angaxhomekeke emandleni and adlule nakuma-titles but afike kwambuleni ukapress ngoba ibandla likusizi lapho abantu bahleli khona ama-titles abakafikeleli kumnikazi webandla. The spirit of Elijah lizothatha ibandla lisithobe to Christ as the author and the finisher of faith. The spirit of Elijah exists to answer the test, to Christ as the only true foundation. The spirit of Elijah symbolizes the apostolic and prophetic foundation. That foundation, I never say, come and say, oh, time this is why the apostolic and prophetic foundation is this. Imagine that Christ and the move of the Spirit. Christ and the move of the Spirit. As he hungry, the theory of the Spirit of Elijah receives Christ. Spirit of Elijah sizosusa abantu ekunamathelele ebantwini but sothatha abantu sibakhombe ukuthi Yesu as the way, the truth and the life. You shall know the truth and the truth shall set you free.